Шумбра ульть, эрзя! Мон Болянь Сыресь. Кода арсят, зярдо прядови тортингесь? Мейсэ сон прядови? Тон содат? Кортатано теде. Роштовань читнестэ Путин вастовсь чавозь ушмантнэнь, нист эйкакшост марто. Вастомсто, те чарькодеви мейсь, тунда ютыть Путинэнь кочкамотне, нама, кодамояк альтернатива, тосо конкурент мезть арась. Теке сонензэ эряви невтемс электоратонтень, кодамо сон вадря, чевте седей, мелявтыця ломань. Секс пурнынзе. Ансяк вана вастомсто тердинзе инжетнень а кортамо берянтень, кортамо ансяк вадрядонть. Ну, нама, лия ёндо мезде кортамс сетненень, кить а умок ёмавтызь третяст-кастыцяст, кие мирдензэ, кие тетянзо. Тетянть келя пряст максызь Россиянь интереснэнь кисэ. Апак манче. Аволь масторонь идеманть кисэ. Масторонть лангс кияк эзь каявкшно. Такинь, та-кодамо интересэнь кисэ. Тон содат, мейсэ те интересэсь? Те тонть интересэсь? Лемдясь тетятнень героекс. Мезде эзь ёвта? Героекс сынст лемдить ансяк Россиясо. Лия мастортнэва сынст лемдить лият. Агрессорокс, оккупантокс, чавицякс, наргицякс. Лиякс кодаяк а лемдить. Меельце кавто иетнень перть чавозь колмосядт тёжадо седе ламо ломанть. Зняро кадовсть урозкекс, мон а содан. Зняро кармить чавозь те иестэнть, мон а содан. Те покш кажо. Тень пингстэ вана Россиясо эрьва розеткастонть маряви, кода виевгады Россиясь, кода эрязасто сти кумажа лангсто. Мейсэ юровтозь вана неть весе вадря кулятне. Ансяк фактортнэнь эсь койсэ интерпретациясо, манчемасо, меремс ломанькс. Мезде сынь кортыть? Улить ниле истят факторт, пек сеедьстэ марявить. Васенцеде те кирдивиесь пек виев, кеме течи. Омбоце те ушманвийтнесэ весе вадрясто тортингесэнть минь мольдяно икелев. Мейле экономикась эрьва чи касы, тосо кевкстематкак кодаткак арасть. Нилецесь те весе эрицятне Россиясо президентэнть кисэ. Кода тон арсят? Вот неть вана ниле ёвтамотне те видечи? Арсесынек вейсэ. Ве ёндо Путинэнь тевензэ пек вадрят. Мейсь вадрят? Сонзэ весе сялдыцятне, оппоненттнэ, тосо критиктне, кие чавозь, кие панезь, кие оргодсь, кие озавтозь. Ятт арасть. Тень пингстэ ФСБ-сь, Росгвардиясь истя кастазь, ну, монстракс, ёвтан, теке монстрат. Пропагандась виевстэ важоди эрьва школасонть, эрьва косо. А ней вана тедиде макссь седе ламо ярмакт пропагандас. Мон арсян, сон пачкоди эрьва эйкакш пирентеньгак. Кармить ютавтомо уроки мужества. Мезе те истямо содат? Мон ледстявтса. Те зярдо так-олинь зэк, так-олинь чавиця, наргиця, салыця, тортингеде мейле теевсь героекс, сы школав, ёвтнеме тонавтницятнень, кода эряви эрямс, кода эряви касомс, кикс эряви касомс, те лемезэ уроки мужества. Чарькодть, те сынст ломантнень, эйкакштнень анокстыть молеме тортингев, куломга такинь интереснэнь кисэ. Маряви весе вадрясто. Ансяк ули кевкстема, мон а содан, ёвтат монень мейсь истя. Зярдо те весе истя вадрясто, зярдо Путин мездеяк а пели, мезекс истямо виев ФСБ-нь монстрась? Те вана Росгвардиянь вийтне, мезекс сынь эрявить? Лиси Путин таго мезде пели. Мезде сон пели, вансынек. Васняяк мон арсян, сон пели. Политикань, экономикань элитатнеде. Превей ломанть Россиясо ламо, кирдивийсэнтькак. Ламонень а вечкеви се, кода тортингесь полавты экономиканть. Ламот чарькодить, ков те весе вети. Секс кирдивийсэнтькак Путинэнь каршо, Путин лангс улить ламо кежть ломантнень. Те васенцесь. Омбоцеде касы кежесь ушманвийтнесэяк армиясонть Путинэнь лангс. Арсят манчан? Вант, Пригожинэнь молемась Москов лангс. Те невтема. Ушманвийтнесэ таштавить кежть Путинэнь лангс. Теде башка чарькодеви. Пригожинэнь баславизь спецслужбатнеяк. Путин оймавтызе кепетеманть, чавизе Пригожинэнь, ансяк те весе невти сонзэ лавшочинзэ. Путинэнь лавшочись те Россияньгак лавшочизэ, те режименть лавшочизэ. Мейсь? Путин те куншказо сонзэ те системанть, товозо. Весе неть авторитаронь, тоталитаронь, фашистэнь, диктаторонь режимтнень, весе неть режимтнень вейсэнди вейке вал – гиперцентрализация. Весе пурназь ве кедьсэ. Ве ёндо те сынст виест, лия ёндо те сынст лавшочист. Мейсэ лавшочись? Неть систематне, истят систематне, сынь а полавтовить, а маштыть куроксто полавтовомо, зярдо полавтови пертьпельксэсь, арась реакцияст. Секс сынь кадовить удалов, икелев молить а мастортнэде. Тосо системась лия. Мейсэ смустесь, вант, ули ломань, сонзэ улить рунгозо тосо, эрьва мезть. Ломанесь а кармавты седеенть, седеенть зярдо чавомс седе чуросто, зярдо, зярдо седе сеедьстэ. Вот ломанень те системась, рунгонь системась, сонсь соды. Чиезь бойкасто, седе чави седе сеедьстэ. Оймась ломанесь седе чуросто. Истя экономикасонть, истя политикасонть, истя кирди, кирди ветиця системасонть. Эрьва кода истя. Зярдо пурназь весе весе вейке кедьс, системась а кенери полавтовомо. Теде башка, неть полавтоматне, реформатне а вечкевить диктаторонтень, те свал истя. Сонензэ вечкеви мезе, зярдо сон сонсь ськамонзо сакшны мельс, а вана ильведевкстнэсэ чумовты лиятнень. Те сонензэ вечкеви. Вечкевить сонзэ кунсолыцятне, каршо а молиця гауляйтертнэ, конататнень сон аравты регионтнэва. Истямо вана Здуновось минек Мордовиясо. Аравтозь ломань. Те неть койтне молить Ордань шкатнестэ. Сестэ истя ульнесь, кадовсь нейгак. Масторось, системась, сонсь системась, кирди системась, эзь полавтово, кадовсь Ордань шкатнестэ. Ансяк диктаторонтькак улить проблемат. Весе диктатортнэнь проблемат. Кодамо проблемась? Те сыредема. Эйстэнзэ тон кодаяк а оргодят. Сыредезь сынь ёмавтыть те вана эсь харизманть, ёмавтыть изниця, свал изниця имидженть. Сыредезь сынь тейнить ильведевкст. Лиясто стратегиянь ильведевкст. Мон арсян, Путин теизе сехте покш эсь ильведевксэнть. Мейсэ сон ульнесь? Мон арсян, те ильведевксэсь Виктор Януковичень лангс лепштямосонть, зярдо Путин кармавтызе сонзэ полавтомс мелензэ ассоциациядонть Европань, Европань вейсэндявксонть марто. Те ульнесь вишка кевпоколекс, кона ушодызе кеверемазо пандо прясто. Теде мейле ушодовсь Майданось, теде мейле Россия нельгизе Крыменть, теде мейле, теде мейле Янукович оргодсь Россияв. Теде мейле вана моли те каявомась весе вийсэ, весе Россиянь вийсэ Украинань каршо. Кавто иень перть истят улить цифрат инеалтымасонть. Россия ёмавтсь колмосядт кеветее тёжадо седе ламо ломанть чавозтнесэ, тарвозтнесэ, калекатнесэ, местнесэ. Арсян седеяк ламо. Ёмавтсь танктнеде кавто тёжа кавтосядт. Бронетехникадонть ёмавтсь, ёмавтызе колмоце пельксэнть, бронетехникань колмоце пельксэнть ёмавтызе. А зярдо сон ушодызе совамонть Украинань, тосо ульнесть ломатнеде 330 тёжат. Аламодо а весе тусть армиястонть. Неть вана ёмавтоматне те структурань, те юронь ёмавтоматне, сынь кодаяк, кода меремс, мекев а пештявить, а велявтовить. Лиси кавто васенце фактортнэ, кирдивиесь, тортингесь, ушманвиесь, а пек вадря, а истят кода ёвтнить телевизорга. Мезе экономикасонть? Тон монень вадрясто содат неть саразтнэде, алтнэде, мон кортамояк а карман. Кортамось вана мезде. Вансыне, кода ярмактне ульнесть явшезь те дидень бюджетсэнть. Сехте ламо ярмакт максозь сектортнэс, конат важодить тортинге лангс. Мезе те истямось? Леднемапелень теема, те чугункань кинтень, те логистика, мейле ушманвийтненень нама, машинань теемас, машиностроение маряви вадрясто, ансяк тон чарькодят, те муськема машина, те танкт, ракетат, менель венчть, ине венчть. Весть неть ниле сектортнэ важодить тортинге лангс. А мезе лиятненень тосо? Тонавтомань, медицинань, ормапанемань, социалень структуратненень. Мезе кадовсь? Мезе кадови? Секс чарькодеви, весе неть Путинэнь ёвтнематне ВВП-нь касомадонть, алкоинфляциядонть те манчемат. Секс, содат а содат, Россия мелень статистиканть масторютконь валютань фондонтень эзизе максо. А невтемга, а ёвтнемга, кодамо алкукс шумбрачизэ экономиканть. Мезе кадовсь? Кадовсь весе ломатнесэ президентэнь, президентэнть нежедемась. Истя, течи ломатне чатьмонить. Чатьмонемаст теи сынст чумокс. Сынь явить чумонть Путинэнь марто. Мейсь? Веенст чатьмонить, омбоцесь чави ломанть. Тень кис сави пандомс, ансяк седе тов. Тень пингстэ Россиянь центратне эрьва кодат, аволь ансяк Россиянь, ёвтнить, комсешка процент ломантнеде Россиясо тортингень каршо, Путинэнь режименть каршо, фашистэнь койсэ режимесь сынь каршо. Аламонь-аламонь виевгадыть раськеайгематне, татаронь, башкортонь, эрзянсеськак, саха, бурятонь, ойратонь, калмыкень, сынь виевгадыть. Те потенциалось 20 процент те пек покш вий. Сон течи лепщазь, теке пружина, ансяк сы шка. Сы шка. Течи сынь чатьмонить, сы шка, зярдо те весе кепедьсы прязо. Секс вана неть ниле аргументнэ кирдивиень, кирдивиень лездыцятне тортингеденть, ушманвийтнеде, экономикадо тосо, президентэнь нежедемадонть сынь пек лавшот. Пек лавшот. Теке шкасто улить аргумент, конат невтить коллапсонть, малавгадыця коллапсонть. Кодат сынь? Некеть, некеть. Васенцесь те лавшовгадыця режимесь, солыця-каладыця ушманвийтне, колта экономикась, протестэнь потенциалось. Те весе режимесь, ушманвийтне, экономикась лавшовгадсть. Арасть кодаткак тувталт арсемс, кемемс сынст куроксто шумбралгадомадонть, шумбралгадомантень. Кодаткак арасть. Каня тон арсят Путин тееви седе одокс? Мон арсян, а тееви. Секс режимесь а виевгады. Течинь те вана ёвтнематне Путинэнь моронзо весе вадрядонть, мон арсян те локсеень моро. Секс арсетяно, анокстатано, учотано. Ули кевкстема седе тов. А мезе ули сестэ, зярдо те весе калады? Мезе каладомадонть мейле? Мезе минек эряви теемс? Кортатано тедеяк. Ансяк седе тов. Сюконян пезэнзэ ваноманть кисэ, вастомазонк.